Wel, Bob, Piercy, gael dorri'r ar draws gen funud, a Indiana Jones y fyd. Yeah. Ers mynd ych chi wedi bod yn gweithio yma, efo'r projector? 43 years, 1940, tan October 1983. Ydy'r offer di newid tipyn ers y dyddiau yna? Wel, mae fy sîn yma wedi cael un part newydd ers yr holl amser. A amser, dwi'n mwyn gwybod, ers ex-war department ydy. Dwi'n i'n maen diwedd hwnna. Ond mae'n amlwg fod yna nifer helaeth o ser y sgrin di mynd drwy'r projector yna dros y blynyddoedd. Pobl fel Bogart a Cagney yn arwr i Randolph Scott, mae'n siŵr. Pwy di'ch ffefryn chi? Sgynna chi ffefryn? Wel, gen i o lot, Clint Eastwood. Clint Eastwood? Ia. Pam Clint? O, dwi'n i, mae o'r oes newydd di. Mae edrych yn tuff a mae o'n symud yn di. Mae James Bond, mae diom yn bad te. Ond braidd dyna merchad ydy hwnnw de. Ydych chi, mae'r merchad yn actio, ydyn nhw'n cael dim sen ac ydyn ond y fo sy'n cael yr action ac ysbio chi ar ei ffilm so. Dar chi wedi cael cyfle i gyfarfod rhai o ser y ffilmiau dros y blynyddoedd? O, anodd ddo. Bod yn eistedd hwnnw mewn yn rôl ag anodd oedd. Ag o'r producer a directors Mowley Thompson yna. O'n i'n neud un o Six Happiness. Ac oedd y German mawr yma hyn i mae gyd yma i Craig Bergman. A Robert Donuts de. Ond y gyd yma. Yn eistad yma, yn un sbiodd yn ddefol de. Ond eistad German, nhw'n mar yn lawer iawn. Sa'n golygu cael gwrw yma de. Hwnnw de. Ond dyn, gatho ni lot o luniau da yma'n achol. Ond dyn, oedd y carry on yma, neud yr carry on, y mwntes, ac oedd ceibar eifws allu feini y gyd yma. Neu Walt Disney yma. Ala Lad yma, a'i wraig a'i ddwy ferch. Oedden nhw'n dod yma i weld y rushes oedden? Oedden, oedden. Dyn nhw'n tynnu ffilm yn Black Rock. Red Berry ac oedden traw swnnw a fanna te. Wedyn oedden... Neis cael gweld nhw. Neis yn radwy cael gweld nhw beth o'na. O rai Bob, dwi am mynd lawr grisio rwan i weld Mrs Evans. Mae hi wedi bod yn dod yma ers y dyddiau cynnar. Da chi'n abod ti? Ond dw, o'n i'r un clas o'i'r ysgol. O. A dwi'n mynd i gweld ti ysbrydol chaid. Reit, wel dwi am fynd lawr grisio i weld Mrs Evans rwan wedyn. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr chi, e. Boeso mawr. O. Bo Mrs Evans, oedda chi yma ar y noson agoriadol. Pryd oedd hynny? 1931. Dwi'n chi'n amser yn ôl. Da chi'n cofio'r ffilm? Yn dwi'n dad. Greta Garbo, neu In Romance. Romance. O, sôn am Romance, o'n i'n gweld mae'na seti dwbl y tu ôl i ni. Fan oedd chi'n eistedd? Na, cyn ai ond dim. Yn y top, yn y galeri. Achos bod na fwy o le i goesa rhywun o'na. Ddigon o le i symud y fan o'n te. Ac mi roedd chi'n dwad i'r cinema yn weddol aml ta? Oeddan. Dwy waith yr wsnos. Oeddan yn gwsmeriad da iawn. Fa faint oedd o'n gostio pryd hynny? O, ryw swllt yn awr, dwi'n cofio'n iawn. Dwi'n mynd sicr te. Pa mor bwysig ydy, dach chi'n meddwl i, dref fel Porthmadog, fod na cinema yma? O, bwysig iawn, dwi'n meddwl. Achos, wedi chi dod yna'n byd amser hynny'n enwedig, ynte. Ond oedd y town hall yn mynd, wrth gwrs, ond dim bob nos yn byd mo'n cyngor fan ball i dro, ynte. Ac mae hwn wedi bod yn rhan o Porthmadog erioed, ynddi? Ynddi. Ac yn ogystal bod yma, yn y noson agoriadol, oeddech chi yma hefyd ar y noson pan gafodd y cinema i hael agor. On. Be oedd y ffilm pryd hynny, dwi'n cofio? Footloose, te. Ar chi fwynhau? Do, iawn, do. Do, er bod fi rhi hen, wedi chi gymryd yr tŵr o hyd. A dda chi'n rhyw ddwnsio yn y disgos mewn Porthmadog efallai? Na, dwi'n meddwl. Dwi wedi mynd rhi hen i hynny rhan. Wel, yn gynharach, ni siarad efo Bob. Dwi wedi rhoi, da ni yn y seti swllt a chwech, dwi wedi rhoi tri swllt iddo fo. Ia. A tra bod Sara'n sgwrsio yn y ffoie, mae o wedi gaddo rhedag Indiana Jones i ni. Felly, da chi... Da iawn, ar ddarchog. Reit.